Tere jälle siis taas kord minu poolt. Olen Auli, mul on väga hea meel, et te vaatate minu videosi, minu postitusi. Ma teen eelmise video väikese paranduse. Ma ütlesin, et mul on siin peaaegu 500 tellijat. Tegelikult peaaegu 500 tellijat. Nii et kohe varsti hakkab 500 täis saama. Et ma lihtsalt, ma ei tea, ma vuristan lihtsalt nii automaatselt. Aga see selleks. Ja nüüd ma otsustasin teha esimest korda 3 variandiga video. Ja selle video teemaks on, kas ta tuleb minu juurde ja mida tal on praegu mulle öelda. Muidugi taas suhted, taas romantiline teema, sellepärast, et mida me siis ikka? Mida me siis ikka siis nii väga küsime? Et hästi palju on mul tulnud eraladumistes just seda küsimust ja hakkame siis pihta. Ja ma tuletan veel kord meelde, et see ei ole eraladumine, see on kollektiivne ladumine, siin on väga palju vaatajaid, siin on väga palju energiat. Kui te soovite eraladumist, siis võtke minuga ühendust, minu meiliaadress on siin all ja ma ütlen ka seda veel, et auli.maagiline@gmail.com. Ja teeme siis sellel teemal ja esimene on siin selline roosa käevõru ja see on siis loomade spirituaalsetelt kaartidelt. Ole mänguline on nagu esimene, teine on laula enda erilist laulu ja 3. on elu on müsteerium. Vabandage. Ja siin on ka niimoodi, et vaadake, mis teid siis kõnetab. Ma ei ole ennem kaarte välja võtnud, ühesõnaga ja ma hakkan nagu siit järjest panema. Nii, ja alustame siis kohe esimese rühmaga. Mida sellel inimesel, kui vaatavad mehed, palun keerake ringi, neid ikka siiski natukene on, mitte küll palju, aga neid on. Vaatavad mehed, keerake ringi. Ja võtke see ja kõik, kes vaatavad seda, kes satuvad seda videot vaatama, siis kindlasti nendel on midagi siit õppida, midagi kõrva taha panna, minu lemmiklause. Ja tegu on muidugi ajatuga, ükskõik millal te seda siis vaatama satute, kas te satute seda homme, ülehomme, 3 aasta pärast, 5 aasta pärast, siis need teemad on aktuaalsed. Mida see inimene tahab mulle öelda? Ja kas ta tuleb minu juurde. Hakkame siis vaatama. Ma väga pikalt ei tee, aga vaatame. Nii, ja see on siis nüüd esimene variant, kes valis siis endale selle roosa Türgist ostetud käevõru ja ole mänguline. Nii, mida ta tahab siis mulle öelda, teile öelda, mida iganes. Ja kas ta tuleb siis teie juurde. Esimene variant. Võtame ühe veel. Väga palju suurt arkaani on siin. Tundub, et see inimene on teile ikkagi määratud saatuse poolt ja sellepärast, et muidu siin ei tuleks nii palju neid suuri arkaane ja suurtest arkaanidest on siis täht, narr, mis on siis esimene kaart ja jõud. Ta tahab öelda seda, et te olete talle ikkagi tõeline täht, kes tõi ta alla selles natukene masendavas maailmas. Kas või isegi tähevalguse, mitte päikest, aga kui inimene ei näe ka tähevalgust, siis ei saa ta ka näha ju päikest ja talle piisas nagu sellest, millise tähevalguse sa talle tõid, ta tahabki seda eeskätt öelda ja
mulle tundub, et see hakkas nagu kuidagi väga, väga ootamatult. Ja tundub, et sa oled täiesti, sina naine, kes sa seda vaatad, oled täiesti selle inimese ära taltsutanud. Ja sa oled näidanud seda jõudu ja see jõud meeldib talle. Ta on võtnud sinuga suhtlemises mingi riski, no ta tahabki nagu seda öelda, et ta võttis riski ja nagu, et ta vaatab, mis nagu tuleb. Siin on ka natukene materiaalsust, mündid ja mündid on ka peale materiaalsuse selline suhteliselt aeglane kasv ja kui siia tuli ka kõige aeglasem kaart, mis üldse saab olla, tundub, et ta vist on natukene noorem. Et ta on nagu rüütlieas, et see on müntide rüütel ja müntide rüütel on kõige aeglasema kasvuga, kõige aeglasemate arengutega üldse. Ja praegu nende kaartide järgi otsustades tema sinuni jõudmine võtab natukene aega. Midagi on siin aeglustatud, kuigi ta väga palju tõesti äärmiselt ilusti teisse suhtub. Ja ta tahabki seda öelda, et ta ei ole praegu selleks tulekuks valmis. Ja ta peabki nagu natukene võib-olla arenema, natukene edasi minema, sellepärast, et hästi paljud suhted on tegelikult niimoodi, et kui nendes ei oleks seda aeglast kasvu või seda aeglast arengut ja kui te saaksite nagu kokku praegu, siis ma arvan, et te läheksite sama kiiresti lahku, kui see kokkutulek toimus. Aga ta on tegelikult ikkagi juba mingisuguse materiaalsuse endale kindlustanud. Ja see ei ole küll selline päris suur ega midagi päris jäävata, aga tal on teie üle väga hea meel. Tal on tõesti nagu hea meel ja ta on võtnud siin väga palju riske, aga ta ei ole veel sinna hobuse selga nagu veel astunud, sest ta on selle hobuse poole, selle mineku, selle tuleku poole on seljaga. Siin võib öelda ka seda, et te olete materiaalsuse poolest, ta tahabki nagu öelda seda, et ta on materiaalsuse poolest tegelikult siin on naine üle. Siin on naine igas mõttes üle, sellepärast, et siin on ka narri kaart. Nendel kaartidel on naine narri peal. Tähekaart on naine ja jõud on naine. Et üldiselt selles suhtes tundub, et on domineerivaks osapooleks naine. Oled seda sina ja kindlasti oled materiaalsuselt ka üle sina. Siin on potentsiaali. Sellel variandil on potentsiaali. Ma ei näe siin, et siin ei oleks üldse mitte mingit potentsiaali. On küll, aga te lihtsalt peate ootama, sest seda praegu ei tule. Aga ma ei ütle siin seda, et te ei saa kokku või te ei saaks kokku. Et kas ta tuleb sinu juurde, siis praegu nende põhjal ma ütleksin, et jah, tuleb küll, aga mitte veel praegu. Ja seda ta nagu tahabki öelda. Ja vaatame natukene siin, ma tahaks üks 10-minutilise teha selle, natukene on veel aega. Vaatame, mida teised taarod, nagu siis, et mida ta tahab öelda. Jah, täpselt samamoodi jälle. See on ikka väga aeglane kõik. Ja muidugi armastuse kuninganna. Ja siis natukene siin on mingeid teravusi. Ja mõõgad, natuke on neid mõõkasi nüüd tuli ka ühesõnaga. See on teine, see on korduv kaart, see on mündite rüütel. Ja nagu ma ütlesin, et siin ta on küll juba see rüütel siin hobuse seljas, aga siin jälle sellest ka pead ei liigu, nii et on maas. Veel ta ei ole stardivalmis. Või stardivalmis on, aga ta veel ei jõua. Siis ongi niimoodi ühesõnaga, et olete talle tõeliseks kuningannaks, armastuse kuningannaks, olete toonud talle tunded, olete toonud talle tegelikult ka armastuse ja
siin on natukene, ta tahab öelda seda, et natukene teravust on siin selles suhtes sees, aga tema on nõus muutuma. Ja olete nõus muutuma ka ilmselt teie. Mulle tundub, et teil on praegu nagu väga palju sellist kommunikatsioonilist suhtlemist, et te suhtlete rohkem nagu veebis vist või ühesõnaga teil on nagu see sõnumineerimine on nagu domineeriv. Et mitte siin nagu nii palju niisugune vahetu suhtlemine. Ja võib-olla sellepärast ka lihtsalt, et kas on siin nüüd vahemaa ka, sest siin on vett, eks ole, siin on ka vett, et te seisate seljaga tegelikult praegu nagu sinna poole. Nii, aga lõpetame siis selle esimese variandi ja tegelikult lootust on ja aga väga aeglane kasv, aga kui te kannatate, siis kui te kannatate ja kui te ootate ära need topelt, see tundub jah natukene noorem vist on, kui te kannatate ära selle topelt müntide rüütli, siis on kõik väga okei. Nii, ja paneme siis selle esimese variandi lukku. Nii, ma panen kiiresti nüüd siia. Alustame nüüd siis teise variandiga, et mida on tal teile praegu öelda ja kas ta tuleb teie juurde. Nii, see on siis ühesõnaga, nii ma ruttu võtan siit nüüd, segan kiiresti need kaardid ära uuesti. Sest ma ei teinud ennem, ma ei tõmmanud ennem kaarte välja, sellepärast, et ma tahan, et ma võtan ikkagi järjest nii. Teine variant siis, ühesõnaga, tõmbame kiiresti siit läbi ka natukene. Nii, vaatame siis teisele variandile, kes valis endale siis selle laula oma erilist laulu ja teise variandi. Nii, ja mida siis on tal teile öelda ja kas ta nagu jääb teie juurde või kas ta tuleb teie juurde. Nii, siia tuli siis nüüd niimoodi, et siia ei tulnud ühtegi suurt arkaani, aga tuli üks väga hea kaart ja see on siis sauade äss, mis tähendab, mis on siin nagu selles reas lõpukaart ja siin on siis nagu, mis tähistab alati, ässad tähistavad alati uusi alguse. See on, ta tahabki öelda nagu seda, et see on tegelikult olnud väga kirglik suhe. Ja siin on olnud, sina kajastud temale või sina oled talle kui mõõkade kuninganna. Ja mõõkade kuninganna on õhumärgi esindaja, kaksikud kaalud veevalaja. Mina olen ka mõõkade kuninganna esindaja, muuseas kaksikut täna. Ja kuigi selles on natukene teravust, siis ühesõnaga ikkagi ta näeb teid kuningannana. Ta tahabki seda öelda, et siukene mõnus, terav kuninganna. Ja millegipärast mul tuli praegu pähe selline lause, et mulle väga meeldib, kui sa oled vihane. Huvitav, ma ei tea miks. Ma ei tea, miks see lause tuli mulle praegu pähe. Aga ilmselt ta siis soovib seda öelda. Mulle meeldib väga, kui sa oled vihane, tige. Teie suhtes on olnud kindlasti võitu taas sauad, eks ole, sõnaga. Ja sauade kuus on siis võidukaart. Ja ta on pidanud sind enda elus ja üldse seda suhet nagu võiduks. Ja ka mingiks vabanemiseks. Sellepärast, et teie tulekuga tema ellu lõppes ära mingi väga raske teekond tema jaoks, milles oli hästi palju võitlusi ja kus nagu, millest tagasi teed ei olnud,
aga ta tahabki seda öelda, et ennem ma ei näinud seda tagasiteed, aga nüüd ma olen seda tagasiteed või edasiteed sellest hakanud tänu sulle nägema ja ma näen ka seda, et senine raske tee on minu jaoks tänu sinule lõppenud. Kahtlemata siin on natuke selliseid teravusi ja selliseid võib-olla mitte selgeks rääkimisi. Kuna esimese variandi puhul ma ütlesin, et seal oli hästi palju nagu näha sellist rääkimist, siin nagu nii palju ei ole. Siin on ka mingid võitlused ühesõnaga ikkagi, aga need võitlused on temal endal on need võitlused ühesõnaga nagu kõige rohkem ühesõnaga. Siis vaatame teiste kaartidega ka natukene, teiste tarokaartidega, mida ta siis tahab teile öelda ja kas ta siis nagu tuleb teie juurde. Sest siin on nagu ju, eks ole, need, et kellel siis ilmselt ei ole see suhe nagu veel lõpuni nagu arenenud või olete te mingitel muudel põhjustel lahus lihtsalt. Ja siis siin otsime siis nendele neid vastuseid. Ütlen ka veel kord, tegu on kollektiivse energia, kollektiivse lugemisega. Kui te soovite eraladumise, siis kirjutage mulle auli.maagiline@gmail.com. Ja siin all on ka see minu meiliadress. Nii, vaatame natukene siis nüüd teiste tarokaartidega ka. Siin on sellised ärispidised mõtlemised ja ta ei ole nagu sugugi kindel tegelikult, mitte seda, et ta teis oleks mitte kindel ühesõnaga. Müntide 9 tegelikult tähistab ka mingil määral nagu, kuidas öeldakse, mini-keisrinnat. Sellepärast, et te olete tema jaoks ikkagi naine, kes on päris kaugele jõudnud, materiaalsuses kaugele jõudnud ja te olete ikkagi väga sügavat muljet avaldanud talle. Kuigi tal on ka teie suhtes olnud mingisuguseid ärispidiseid mõtlemisi, aga kellel siis neid nagu ei oleks ühesõnaga ja siis ta tahabki nagu seda öelda, et kui ma olen nagu pea alaspidi, et siis ilmselt ta võib-olla suhtleb teiega vähem või ta ei suhtle võib-olla nii palju, kui teie tahaksite või mida iganes, et ta palub teil sellest nagu aru saada, et lihtsalt on selline ja ta palub võtta nagu teda sellisena, nagu ta on. Mingisuguseid saladusi siin ikkagi tegelikult nagu veel on, sellepärast, et ülempreest Rinna on ka tegelikult ainult hästi naiselik, ta näeb väga naiselikuna, ta näeb teid väga maagilisena, väga tubli ja väga tugeva naisena ja ta tegelikult tahabki öelda, et ta võib-olla kardab natukene seda tugevust. Ja muidugi, mida ta kardab ühesõnaga, ta kardab, et tuleb üks mõõkade kuningas, et siin on ju tegelikult paar, eks ole, siin oli mõõkade kuninganna ja tema alla tuli mõõkade kuningas ja miks ta ei ole tegelikult praegu veel tulnud, ma siit sellest ei saa aru seda ja siin ei ole nagu sellist vastust, aga tal on väga suur hirm, et tuleb üks mõõkade kuningas, kes lööb kõik segamini, kes võtab teid endale ja teda jäetakse kuskile kaldale maha. Ja tema jääb siis sinna oma karikate ümber kukkunud 3 karikat vaatama ja tegelikult selja taga on need 2 karikat. Tal on väga suur hirm see. Ja kui te nagu ikkagi soovite, ma ütlen praegu niimoodi, et kui te soovite siin nagu seda suhet nagu tegelikult ikkagi edasi arendada, kõik on teie kätes tegelikult, siis nüüd ma siin soovitan seda küll teha, võimalikult ruttu panna need asjad paika ja ilmselt on teil siin võib-olla tõesti juba mingi valik olemas, et on siis see
siin on 2 inimest, eks ole, ühesõnaga niimoodi, ja tema inimene, kui me küsisime, eks ole, et kas ta tuleb teie juurde, siis praegu nende kaartide põhjal ma ütleksin niimoodi, et teie lähete tegelikult ise ära selle Mõõkade kuninga juurde ja tema jääb sinna kuskile kaldale maha. See võib olla ka vastupidi. Aga nende järgi, kes valisid endale teise, mina ütleksin niimoodi, et teie ellu tuleb tegelikult hoopis mingi teine inimene. Nii et siin ma näen sellist varianti. Aga jah, mingid saladused on, aga te olete väga-väga kallist talle. Väga-väga kallist talle, kuigi te, siin ei tulnud ju nagu karikaid, eks ole, mis on kõige rohkem oodatud tavaliselt suhte ladumises, aga siin olid väga olulised suured orkaanid, uued algused. Sul on tegelikult temaga ka võimalus, kui sa seda võib-olla kasutad ära, aga siin praegu antud hetkel ma näen seda, et tuleb uus. Ja see inimene, kelle kohta te küsisite, kelle kohta te mõtlesite, tema jääb kuskile maha. Nii, see oli siis teine variant. Ja vaatame siis, puhastan ruttu nad ära ühesõnaga ja siis vaatame siis kolmandat varianti. Et mis on siis kolmandas variandis? Siis kes valis siis selle elu on müsteerium, elu on müstika, selle variandi. Nii. Ja alustame siis kolmanda variandiga. Vaatame, mis siis selle, kes valisid kolmanda variandi endale. Ajaskaala on siis seal all, ühesõnaga, ja kas ta tuleb teie ellu tagasi või kas ta tuleb teie ellu ja mida tal on öelda. Nii ma natukene nüüd segan siin ka, et need ei läheks nagu, ma siis nagu katkestan ära siis need eelmiste ladumiste mõjud siia sellele ja vaatame siis kohe ühesõnaga, mida ta tahab nagu teile öelda ja kas ta tuleb teie ellu. Vaatame siis seda. Nii, paneme siis nii 22, siis on 32. Tahan jah enam-vähem teha siis selle nagu 10-minutilise. Ja ütlen jälle siin selle video alguses, et see on kollektiivne video ladumine, kollektiivne ladumine, ajatu ladumine ja kui te soovite eraladumist, siis minu meiliaadress on siin selle video all. Nii, ja mida ta siis tahab öelda? Ja kas ta jääb teie ellu? Kolmas variant. Esimene variant oli jah, see on kõige võimsam. Nii, 3, 4 ja paneme 5 siit ka siis veel. Nii, siit ei tulnud nüüd ühtegi suurt arkaani. Siin on siis karikate 7, tal on väga suured illusioonid tegelikult, ta kõigub oma illusioonides, ta natukene reaalselt ei mõtle siin. Siis on siin sauade rüütel, müntide 3 ja taas jälle kriis, karikate 5. Teate, selles variandis on otsused tehtud. Selle variandi põhjal ma ütlen, et ei tule. Nii et täna on jah niisugused mitte, mul on tegelikult mõnes mõttes väga hea veen, mitte sellepärast lihtsalt ühesõnaga, et on nagu, ma panen selle teise reaga ära, teiste kaartidega ja siis vaatame, siin on natukene selliseid natukene niisuguseid vasturääkivusi. Nii, vaatame, mis on. Mitte jälle korduv kaart. Väga suured illusioonid on selles suhtes. Väga suured võitlused iseendaga. Ta tegelikult ei ole magamata ööd.
nii. Ta tahabki nagu öelda ühesõnaga, et ta nagu selles, et see suhe või noh, ühesõnaga see, mis teie vahel nagu praegu on, mulle tundub siin, et siin on nagu mingi sõpruskonna või isegi kolleegide vaheline suhe võib see olla, aga ei pea olema, kuna siia tuli müntide 3, mis tegelikult tähistab nagu sõprust ja töökaaslasi ja noh, niisuguseid õpipoisi rollis olemisi. Kuna siin on nüüd 2 illusioonide kaarti, eks ole, korduvad kaardid, siis see on üldiselt väga suures sellises, siin ei ole nagu reaalset elu. Siin on nagu kõik, mis on nagu kuskil nagu mingites unelmates ja tegelikult need unelmates olemine ja mitte selle tõe nägemine on nagu, no ta tahabki seda öelda, et noh, et tegelikult on see olnud illusioon. Ja tegeliku eluga ei ole nagu selles mõttemaailmas, kus nagu tema on tegelikult mitte mingit pistmist. Tal on olnud väga palju magamata öid ja magamata öid on kindlasti olnud ka sinul, kes sa seda küsisid, eks ole, ühesõnaga. Samamoodi keegi tegelikult kuskil, mingi teekond lõpeb, keegi kuskil jäetakse maha. Siis on mõõgad on jah kogu aeg püsti ja siin on ka mingi ikkagi, kas siin on ka jälle mingid kolmandad osapooled, sest nüüd ma vaatan praegu siin suhte ladumises, see ei tähista iga kord, see muidu on ka pidustused, eks ole, ühesõnaga, aga kuna see on puhtalt nagu suhte ladumine, siis mul on selline tunne, et siin on nagu ka veel mingisugused, mingid sellised, noh, siin on nagu mingid kolmandad osapooled. Aga need võitlused tegelikult, mida ta nagu peab, et need ei ole tegelikult võib-olla, noh, et need nagu nii vajalikud. Ja ta ei ole nagu jõudnud sellisesse, siin tundub ka nagu natukene noorem olevat, mitte teist noorem, et võib-olla olete teie ka nagu noor, et noh, et rüütlid, siin ei ole kuningat üldse ja ühesõnaga ja nagu kuninga ajastut ei ole ühesõnaga. Ja siis jah, rüütlid nagu möllavad siin, aga kirge on, sest siin on tõesti selles suhtes on kirge ja kirg on selle aluseks olnud ja võib-olla siis ongi niimoodi, et ma jälle nagu ütlen seda, et kui siin on hästi palju kirge, siis tegelikult noh, et see liigne kirg ei ole ka võib-olla nii väga hea, et mul on selline tunne ikkagi, et siit neid asju vaadates, et see naine tegelikult, sa oled teinud rohkem selle otsuse ära, et seda ta tahabki teile öelda, et ilmselt, et sa ju tead, mida sa oled otsustanud ja see naine on otsustanud sellest suhtest ära minna. See on tegelikult hästi keeruline. Ma mõtlen, et siin on väga palju illusioone, siin on väga palju magamata öid, siin on väga palju pisaraid, kedagi on tegelikult juba ilmselt maha jäetud, nii et ma kaldun arvama ka, et siin võib olla selline suhe, kus on nagu mingi kokku ja lahku minemine pidevalt. Tullakse kokku, minnakse jälle lahku, ollakse vahepeal selles rüütle energias ja siis minnakse jälle tagasi kuskile õpipoissi, jälle tehakse mingeid võitlusi, mida tegelikult ei olekski võib-olla vaja ja ma ei tea, kas ta töötab nagu meelelahutuses või mingi ühesõnaga jah, et ta tahabki nagu seda öelda ühesõnaga, et illusioonid, et need tuleks nüüd jätta selja taha maha ja siis võib-olla lähevad nagu teised asjad ka paika. Aga siin võib olla ka niimoodi, kuna see tuli viimane kaart, tuli mõõkade 10, et siis see jama lõpeb kõik ära, et kui see jama lõpeb nüüd kõik ära, mis siin on, kõik need illusioonid, mingid mahajätmised, kokku-lahku tulemised, et siis võib sellest suhtest asja saada, aga täiesti nullist peab algama. Aga noh, ma näen siin tegelikult seda, et see naine on oma otsuse tegelikult teinud ja see mees teab seda.
tegelikult. Ja siin on väga palju tegelikult nii naisel kui ka mehel tundub teisi partnereid ühesõnaga või noh, ühesõnaga niimoodi, et te ei ole, tundub ainukesed üksteisel või teineteisel, kuidas seda öelda, ja see ongi tekitanud võib-olla neid kõige rohkem neid pingeid ja neid mõõkasi ja neid magamata öid ja neid lahkuminekuid ja kokkutulekuid uuesti ja niimoodi, et aga kui küsimus oli selline, et kas ta tuleb teie juurde, siis ma ütleksin, et on teie juures, aga kui niimoodi see asi edasi läheb, siis ta ei jää. Nii, ja kõik. See oli siis 3. variandist ladumine, see oli siis 3. variant. Tänan, et vaatasite, olen Auli ja kohtume õige pea järgmistes videodes.